Шкулсене юсаса ҫӗнетесси, ҫӗнӗ хатӗрсемпе тивӗҫтересси, вӗрентӳ шайне ӳстересси. Ҫак кунсенче республика Правительствин Пуҫлӑхӗн ҫумӗ, вӗрентӳ министрӗ Алла Салаева Пӑрачкав районӗнче пулчӗ. Вырӑнти ертӳлӗхпе пӗрле шкулсен пуласлӑхне пур енлӗн тишкерчӗ. Напольнӑй ялӗнчи вӑтам шкулти тӗп юсав ӗҫӗсем 3 тапхӑрпа пулса пыраҫҫӗ. Хальлӗхе ҫивиттине улӑштарнӑ, ҫурт тулашне капӑрлатнӑ, сывлӑш вӗртерекен тытӑма ҫӗнетнӗ. Кӑҫал каяшсен пӑрӑхне хута ямалла, ҫутӑ хатӗрӗсене те ҫӗнетме тӗллев лартнӑ. Кӗҫех юсав ӗҫӗн 3-мӗш тапхӑрӗ пуҫланать. Унпа килӗшӳллӗн шкулӑн пӗр ҫуртне 1962-мӗш ҫулта никӗсленӗскере сӳтме палӑртнӑ. Ҫавӑн пекех шкул лаптӑкне тирпей-илем кӗртесшӗн, шыв пӑрӑхӗсем хывасшӑн, шкул картишӗнчи ҫула ҫӗнӗрен сарасшӑн. Вӗрентӳ министрӗ Алла Салаева шкул тата ача сачӗсем валли 130 миллион тенкӗ уйӑрнине каларӗ. Ку укҫана 5 ҫула тӑснӑ. Май пулсан юсав ӗҫӗсене хӑвӑртлатса 2 ҫулта ӗҫе кӗртме пулӑшӑпӑр терӗ вӑл. Шкулта акт залӗ пулманнипе уяв каҫӗсене культура ҫуртӗнче ирттерме тивет. Анчах ӑна та ҫӗнетме вӑхӑт ҫитнӗ. Проектпа смета докуменчӗсене хатӗрленӗ. Пӗтӗмӗшле ӑна 27 миллион тенкӗлӗх хакланӑ. Алла Салаева укҫа-тенкӗ енчен пулӑшма шантарчӗ. Малалла вӗрентӳ тытӑмӗнче ӗҫлекенсемпе иртнӗ канашлура шкулсене автобуссемпе тивӗҫтерес, профильлӗ классем йӗркелес, ӑста педагогсене хатӗрлес ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Игорь Ульянов.